Nos ta para awe na altura di Watty Vos, loke ta Avenida Watty Vos, ku pronto lo bira tambe Watty Vos Boulevard. Proyekto, un proyekto ku trabounan a kuminsá. Marlon Cruz, ingeniero ku ta direktor di DOW, ta para huntu ku señor Michael Vrolijk, no ta hera si. I konta nos un tiki, trabounan a kuminsá, kiko pueblo por spera den e temporada nos dilanti, pasobra awe bo sa anunsiá esaki den un konferensia di prensa. Ok, manera bo wak, trabounan a kuminsá, e trabounan preparatorio. Unda ku tur e vegetashon ku ta den e kaminda ku tin ku bini ta wòrdu kitá i e ora ei pa nan por bai traha ariba e fundeshi di karetera, pone e tuberianan ku mester pone bo e kaminda i despues pa kuminsá prepará pa egalisa e fundeshi i prepará e pa bai asfaltá. Akinan tin kontratista kalkulá tin dos luna i mei di trabou. Pa kaba ku e stretch aki di un punto un kilometer for di rotonda di FCCA bai direkshon di e krusada na altura di ex Codemsa. E lo bai stroba tráfiko? Awor akinan e no ta bai stroba tráfiko atòl. E tráfiko ta keda kore normal ariba e kaminda eksistente i e ora ku e ta trahando e di dos karetera banda pa bou djele ku no ta bai molestia tráfiko. E tráfiko ta bai visualisá, ta bai wak e desaroyo si, e progreso di trabou, pero ora ku nos ta bai kuminsá deal ku e tráfiko, nos ta pega nan ariba e rotonda. Lo tin vegetashon nobo i mas komo ku boso lo bai spar loke wòrdu ranká? Ba, si, loke ta wòrdu ranká kita, nos ta purba ta deal ku nan di un manera hopi sostenibel. E topsoil lo bai wòrdu stockpile dor e kontratista pasobra ta bai reusa den e landscaping ku ta bai usa. Loke ta trata e vegetashon mes, e rama, e taki, tur esanan, eseinan ta bai wòrdu hiba barkadera un ta bai ta hinka nan den un grinder pa konvertí den mulch pa nos por usa nan komo ground cover òf Santa Rosa por usa nan komo medium pa komposter hasi e tereno mas fèrtil. I loke ta trata e tronkonnan mes, nos ta bai ta wardando nan i unda ku nos artesanonan lokal òf internashonal si ta bini si nan kier nan por hasi haya nan. Pa nan por hasi trabou, hasi arte ku nan. Djis en korto, e proyekto aki ta kore di unda pa unda den su totalidat. No es pa a pira ku kusa awe, pero di totalidat di unda pa unda i ki tempu mester keda kla ful ful. Wak, e ta kore fo'i di e retorno di FCCA, e ta bai te ku pasa pariba di Samba Bola, bai den ta Sero Patrishi, Tanki Lender, Ponton i ta bai tie in ariba e krusada di Punta Brabo, unda Sun Plaza Guardian Life ta. Y esey ta e prome, esey ta fourth lane y for di cruzada di e rotonde di Calle Ernesto Petronia bay direccion cruzada di Noord ta inclui den e proyecto y tambe e Smith Boulevard, e Sasakiweg for di Punta Bravo te cu Superfood ta inclui den e trabou y tambe e Eroskin Boulevard for di Dutch Village bay te cu Rio Antia. Y mester keda cla ki tempo? Esey mester keda cla pa augustus binti diesnuebe. I boso keda kla ku tur e kasnan, propiedatnan tambe den e ruta? Tur e propiedatnan nos a nos yega na akuerdo, nos tin nan kumprá, tin sinku tin ku wòrdu traspasá ainda, i esei nos tin e akuerdo riba nan kaba, nos ta ehekutando e tur e palabrashonnan pa nos por bai notaris. Soño di kuantu aña atras esaki ta? Wak, e ta un proyekto ku tin por lo ménos kuarenta aña den pipeline kaba. Danki. Palabranan di Marlon Cruz, ingeniero, hunto ku señor Michael Vrolo ku ta lider di proyekto. Papiando ku nos ariba e trabounan ku a kuminsá aki ariba Avenida Watty Vos ku pronto lo bira Watty Vos Boulevard di Punta Djaki di Airport te ku área di hotelnan high rise. Ku abra ora for Canal Joan, Nando Smith Andrade pa Telenoticia.